تمام في علم الله صلاة وسلام دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kembali saat ini Allah Subhanahu wa taala kumpulkan kita di tempat-tempat yang baik, di hari yang baik, dan di dalam keadaan yang baik. Sebujurnya hari ini hendak hadir Habib Muhdar bin Ali Al-Aidarus, karena sidin malam tadi datang dari Palangkaraya, kemudian malamnya tuh begadang sidin, kada beguringan kauyuhan. Jadi sidin aku sidin kawanya jadwal itu mulai habis asar aja sidin. Nah, jadi sidin kada kawa, insyaallah di kesempatan lain waktu insyaallah sidin akan bisa menghadiri, dan sidin titip salam aja sidin. Kita melanjutkan pembacaan kitab At-Tazkiratul Hadramiyah fi Tasawuf Wanita di halaman 16. Waqad rawal Imam Al-Bukhari fi sahihihi ba'da tarjamah biqaulihi babu hal yaj'al lin-nisa yawman ala hiddatin fil ilm bisanadihi an Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu galatin nisa lin nabi galabana alaikar rijal faj'al lana yawman min nafsika fawa'adahunna yawman laqihunna fihi fawa'adahunna wa amarahunna fakana fi ma qala lahunna ma minkum imra'atun taqaddama thalathah min waladiha ila kana laha hijaban minan nar faqalat imra'atun wasnain faqala wasnain. Imam Bukhari telah meriwayatkan dalam sahihnya setelah menyebutkan bab apakah dijadikan hari tertentu bagi kaum wanita untuk belajar ilmu, dengan sanadnya dari Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu an berkata, kaum wanita berkata kepada Nabi Muhammad SAW, kami telah dikalahkan kaum laki-laki dalam berkumpul denganmu. Kan bila nyelalakian tuh kan nyaman bakumpul lawan Nabi Muhammad, sahabat ngelalakian nih. Mon sahabat sahabiyah, amon sahabat babinian tuh kan kada kawa bebas. Ya kala. Mon sahabat lalakian nah nyaman. Bajihad lawan Nabi Muhammad, kamana-mana lawan Nabi Muhammad, selalu dekat dengan Nabi Muhammad. Lalu ada seorang sahabiyah, seorang perempuan, sahabat Nabi Muhammad SAW. Beliau mengeluh dengan keadaan ini. Ujar sidin, kami telah dikalahkan kaum laki-laki dalam berkumpul denganmu, wahai Nabi Muhammad. Sebab itu tentukanlah satu hari sesukamu untuk kami. Mun kawa, ujar sahabat babinian ini, coba bang luangkan waktu sagan kami buhan babinian ini. Nah, lalu beliau Shallallahu Alaihi Wasallam menjanjikan untuk mereka satu hari tertentu untuk menemui mereka. Lalu Nabi Muhammad menjadwalkan, jasidin, ayo jasidin, jam sekian, hari sekian itu kita belajaran. Beliau Shallallahu Alaihi Wasallam menasihati mereka dan memberi mereka perintah, termasuk pesan yang beliau sampaikan kepada mereka adalah setiap wanita di antara kalian yang ditinggal mati oleh 3 orang dari anak-anaknya yang masih belum akil balik, melainkan anak itu akan menjadi penghalangnya baginya dari api neraka. Kemudian salah seorang wanita menanyakan bagaimana kalau 2 anak. Beliau Shallallahu Alaihi Wasallam menjawab, begitu juga kalau ada 2 orang anak. Nah, jadi intinya ada sahabat babinian yang bahiri lawan sahabat lelakian, ya kah? Bukan bahiri masalah duit.
bukan bahiri masalah apa namanya ekonomi kada, tapi bahiri sahabat talakian ini parak lawan Nabi Muhammad. Nah lalu jar sahabat babinian nih, wahai Nabi Muhammad, kami babinian nih kadadakah waktu segan kami belajar hadir majelis nih lawan kami batakon-takon masalah ilmu agama. Oh jar Nabi Muhammad ada, lalu ditentukan oleh Nabi Muhammad SAW. Makanya ya Allah, artinya dianjurkan bagi babinian, ini dalil menunjukkan bahwasanya babinian itu wajib menuntut ilmu, wajib menuntut ilmu, ini dalilnya. Jangan sampai babinian kada ilmu. Madrasatul ula li auladih, apalagi ya seorang perempuan itu adalah madrasah pertama bagi anak-anaknya. Anak kita tersoleh, solehah atau kadanya tergantung bubuhan babinian. Kalau babiniannya berilmu, ya kah, tahu hukum agama, oh ini baik, ini kada baik, ini boleh, ini kada boleh, ini haram, ini wajib. Nah maka anaknya insya Allah soleh, soleh dan solehah. Nah makanya sahabat babinian Nabi Muhammad SAW minta waktu lo Nabi Muhammad, diantara kemudian diaturkan oleh Nabi Muhammad, jadi Nabi Muhammad aku ada waktu segan belajaran waktu ini, hari ini, jam seini. Nah diantara pelajaran yang disampaikan oleh Nabi Muhammad SAW kepada babinian, karena kan kitab ini kan membahas tentang babinian, jadi yang berkenaan tentang babinian aja. Di antara yang disampaikan oleh Nabi Muhammad SAW di pengajian Nabi Muhammad, jadi Nabi Muhammad itu pengajian juga, pengajian, sebujurnya ya kalau majlis, ya majlisnya Nabi Muhammad, yang disampaikan ya ilmu Nabi Muhammad, yang dibaca ya pandiran Nabi Muhammad, bukan pandiran ulun lain. Ulun kan mengambil dari judis ini ya Allah, mengambil daripada hadis yang tertulis nih, mengambil daripada Al-Quran, mengambil daripada ilmu para alim ulama, lalu ulun sampaikan ke pian. Nah makanya disebutkan man jalasa aliman faqad jalasani wa man jalasani fid dunya ajlastuhu yaumal qiyamah. Barang siapa yang duduk lawan orang alim, jar Nabi Muhammad, maka seolah-olah dia duduk dengan aku, jar Nabi Muhammad. Dan barang siapa yang duduk lawan aku di dunia, pasti inya parak dekat duduk dengan aku nantinya di dalam surga. Mudahan kita masuk surga seberataan. Nah kita hendak berdapat lawan Nabi Muhammad, bertamu lawan Nabi Muhammad kada kawa ya Allah. Karena terpisah waktu dan jarak. Waktu ya Allah jauh banget sudah. Nah barang kita duduk dengan para pewarisnya Nabi Muhammad SAW. Nah kayak apa caranya? Caranya adalah hadir di majelis-majelis ta'lim. Nah lalu Nabi Muhammad SAW di pengajian beliau menyampaikan, jar Nabi Muhammad, setiap wanita di antara kalian yang ditinggal mati oleh 3 orang dari anak-anaknya, maksudnya anak itu belum balik lagi meninggal, 3 ikong besian anak belum balik meninggal 3 ikong. Apa jar Nabi Muhammad? Pelajaran segan babinian ya Allah, melainkan anak itu akan menjadi penghalangnya dari api neraka. Jadi yang isian anak kaguguran bahasanya kada kaguguran lah malah beranak nih, kada sampai ganal anak meninggal, ada keguguran apa ngarannya itu ya mati lagi halus saya Allah. Bisi anak meninggal sampai 3 ikong, jar Nabi Muhammad tuh anak tuh kena menjadi penghalang benteng kita daripada api neraka. Itu disebutkan lagi lah bahwasanya anak yang belum balik yang meninggal itu karena anak itu dijadikan sebagai kakanak yang ada di dalam surga, dan dia mencari ibunya, mencari orang tuanya. Itu mana abah ulun, mana mama ulun, ya kan? Ini kakanakan yang meninggal sebelumnya balik. Makanya jangan bersedih ya kah, besian anak meninggal. Makanya penlah ulun ingat benar guru ulun ya Habib Jindan. Jadi banyak orang-orang ini bila ditakoni berapa ikong anak ya? 3 ikong ya. Yang 3 ikong itu dihitung, yang hidup aja, yang mati kan dihitung. Yang mati itu anak siapa?
Orang bila ditakoni orang misalnya, tapi mun kada ada yang meninggal kada apa-apa ya kalau lah. Cuma kada ada mengharapkan jopang lah bisin anak meninggal tuh kada diharapkan juga. Ini Nabi Muhammad SAW menyemangati kepada bubuhan pian babinian yang bisin anak meninggal. Nah, yang bisin anak meninggal. Makanya jar guru kita Habib Jindan bin Naufal bin Salim bin Jindan jar sirine bilanya kita nih bisin anak mati sebelum punya balik ditakoni orang misalnya berapa ekor bisa anak buat tuh yang mati itu jangan ditinggal berapa ekor bisa anak 2 aja padahal 3 sikong meninggal bapak yang meninggal tuh anak siapa kalau diakui anak lah padahal yang meninggal gitu yang harap mau hidup nih belum tentu lagi. Ya Allah, yang meninggal nih menjadi penghalang masuk ke dalam neraka. Dihalangi itu bang. Jar malaikat masuk ke dalam neraka. Ada jar kakak nek. Ini kuitanku nih abahku. Jar malaikat ikam siapa? Aku anaknya berdiam dalam surga. Aku anak membawa umah abahku ke dalam surga. Nah ini diantara pengajian yang disampaikan oleh Nabi Muhammad SAW kepada para perempuan. Kemudian salah seorang wanita menanyakan lagi, bagaimana kalau 2 anak wahai Nabi Muhammad? Itu kan 3 kisahnya tadi ya Allah, besin anak 3, belum lagi balik anak nih meninggal. Lahir belum balik meninggal, lahir belum balik meninggal sampai 3 ikung. Nah itu menjadi benteng penghalangnya daripada api neraka. Nah lalu ada sahabat yang babinian mau betakan protes. Makanya pian bagus di dalam pengajian tuh ada yang mengangkat tangan. Nah ini terjadi ya kan di pengajian Nabi Muhammad SAW. Jar Nabi Muhammad barang siapa yang mempunyai anak 3 ikung sebelum balik meninggal penghalangnya nantinya di dalam apa namanya penghalangnya daripada api neraka. Ada sahabat mengangkat tangan, wahai Nabi Muhammad misalnya pang 2 yang meninggal nih kada 3 kada kan Nabi Muhammad menyebut 3 2 yang meninggal wahai Rasulullah. Jar Nabi Muhammad 2 yang meninggal maka 2 orang tersebut akan menjadi penghalangnya daripada api neraka. Dalam riwayat yang lain walaupun seikung. Nah, ini kan hadis, ini kan riwayatnya kayak ini. Tapi ada riwayat yang lain walaupun seikung. Nah, ini Nabi Muhammad menyemangati. Memang pengajian tuh pian bagus menyemangati nang itu. Oh, alhamdulillah. Jadi kada jadi sedih. Pengajian tuh bawa himong terus saja. Nah, pengajian tuh bawa himong alhamdulillah. Tabungan akhirat ya Allah lah. Tabungan akhirat ngarannya itu. Tabungan habisin anak belum balik meninggal tabungan akhirat. Nah, makanya jangan sampai kita bila habisin anak yang meninggal jangan kada dihitung. Jangan kada dihitung. Kasihan hanya di akhirat ya lah. Ini maka mengganang benar lawan kuitannya nih. Kita sebagai kuitannya yang hidup di dunia. Ini kada ingat lo ninya. Ada pinando, ya siapa ikam jar? Ulun anak pian. Anak yang mana lah aja nanya kada makui. Iya kan jadi tetap aja dihitung ya kan tetap aja dihitung. Sumagala fi babil haya fil ilm. Kemudian Imam Bukhari mengatakan dalam bab haya fil ilm Mujahid berkata wagala Mujahid berkata la yata'allamul ilma mustahi wala mustakbir. Seorang pemalu dan orang sombong tidak dapat mempelajari ilmu. Orang yang sombong, orang yang panyupan itu kada dapat ilmu. Asa supan jaraku hadir majelis. Kenapa jurang? Bahari kelakuan membala. Ini kada mau dapat ilmu nang kayak ini. Asa supan jar hadir majelis kenapa? Aku sudah tua. Bapak mendengarkan yang kakanak bacaan gitu. Nah ini kada mau dapat ilmu bian. La yata'allamal ilma mustahi wala mustakbir. Orang yang pamalu, malu tuh bagus pian. Malu tuh bagus kalaunya malu masalah dosa. Tapi kalaunya malu ba amal, malu ba ibadah, ini ngarannya kada bagus. Supan aku jar. Apa ngarannya mengaji Al-Qur'an? Bacaanku kada bagus. Supan jak membaca Yasin kada lancar, kada bagus.
kada ada supan mun masalah kebaikan tuh kada ada bahasa supanan. Supan aku aja bersedekah sedikit, kada bersedekah biar. Supan aku jar hendak bakur apa namanya? Hendak jadi orang baik, hendak jadi orang baik supan kayak apa kisahnya? Kada jadi baik-baik. Iya kah? Nah, jadi la yata'allamul ilma mustahi wala mustakbir. Pamalu kada bakal mendapatkan ilmu. Mustakbir, orang yang sombong mintu juga. Orang yang sombong nih. Orang yang sombong itu kan batarul haq. Inya menolak kebenaran. Ini kada hendak menerima kebenaran dari orang lain. Udah maunya sombong adanya. Pokoknya aku aja yang bujurnya, yang lain salah. Nah, Bapak aja pengajian situ jar. Salah pengajiannya. Yang bujur tuh ampun aku. Nah, ini ngarannya sombong. Orang yang seperti ini kada bakal mendapatkan ilmu. Nah, kada bakal mendapatkan ilmunya. Ilmu ini pian apa garang ilmu itu? Ilmu itu yang mengantarkan kepada kita takutan lawan Tuhan. Innama yakhsyallah min ibadihil ulama. Ngarannya ilmu itu mempunyai rasa takutan lawan Allah. Itu ilmu. Pian misalnya hadir majelis, lalu pian takutan meninggalkan sembahyang, ilmu ngarannya. Pian hadir majelis, lalu pian takutan melakukan kemaksiatan, itu ngarannya ilmu. Pian hadir majelis, lalu pian tuh semangat beramal, beribadah, itu ngarannya majelis. Apa ngarannya? Ilmu. Pian hadir majelis, kemudian pian kada sing lapasan lagi mbah hadir majelis nih, kada sing lapasan lagi lawan Al-Quran, baca Quran terus durang kenapa? Kutakutan kalau pengen aku mati, Al-Quran ini menjauhi aku. Dengarannya ilmu. Jadi al-ilmu khasyah Allah. Ngaran ilmu itu adalah menanamkan rasa takut kita kepada Allah. Dengarannya ilmu. Nah, la yata'allamal ilma mustahin wala mustakbir. Orang yang panyupan, orang yang sombong kada dapat ilmu. Kada dapat ilmu, sombong. Bapak jar membaca Quran. Aku bahari aja bahaji 10 kali dah. Terus baca Quran lagi. Aku hafal dah Quran, harus lagi baca Quran. Nah, hafal Quran harus baca Quran lagi jar. Orang baca Yasin ya Allah, Yasin wal Qur'anil Hakim. Bubuhannya itu jam hari Jumat bayasinan hanya aja memulai. Aku puluhan tahun dah baca Yasin tuh. Sombong. Ada mau dapat ilmu orang nang itu. Bapak jar tuh jar kalanggaran berkumpulan bahari aku mulai merancak pada kalanggar. Wah ini kok ada lagi. Nah ini sombong. Kada dapat ilmu. La yata'allamal ilma mustahin wala mustakbir. Orang yang sombong, orang yang pamalu itu kada bakal mendapatkan ilmu. Ini kada mau dapat ilmu. Ilmu itu warisan Nabi Muhammad. Innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhaman walakin warasul ilma. Nabi-nabi itu mereka kada mewariskan dirham, kada mewariskan duit, ya kah? Apa yang diwariskan oleh para ulama, para nabi? Mewariskan para ulama. Nah, makanya pianlah itu disebutkan oleh Imam Hasan Basri, di antara keberuntungan seseorang yang didapatkan di dunia ada dua: sibuk menuntut ilmu, sibuk mengamalkan ilmu. Amunnya pian lah mendapatkan dua ini, pian hidup di dunia nih dua aja tugas pian nih, ilmu dituntut, kemudian pian amalkan ilmu yang pian tuntut tadi, itu selamat tambian, untung sudah di dunia. Yang Rabbana atina fid dunya hasanah, ya Allah berikan kepada ulun keberuntungan di dunia. Apa gara keberuntungan di dunia? Dua jar ulama, nuntut ilmu, sibuk mengamalkan ilmu. Munduang ini pian lakukan, wafil akhirah hasanah, di akhirat nyaman. Kalau di akhirat nyaman, wakina aja benar, siksa kubur dijauhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, makanya hidup di dunia ini ya sibukkan dengan dua perkara: nuntut ilmu, mengamalkan ilmu. Nah kayak apakah keadaan ya Allah amun duang ini digawinya inya mendapatkan keberuntungan dunia, ya kah? Inya mendapatkan kebahagiaan di dunia.
Kalau di dunia untung, di dunia sudah bahagia dengan cara nuntut ilmu dan mengamalkan ilmu. Wa fil akhirati hasanah, di akhirat nyaman. Wa qina adzabannar, kada harapan masuk ke dalam api neraka. Nah, jangan sampai kita itu melalaikan ya atau meremehkan majelis ilmu. Itu disebutkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idza man ahabba an yanzura ila utaqa illahi minan nar falyanzur ilal muta'allimin. Kalau kalian ingin memandang orang-orang yang dibebaskan oleh Allah daripada panasnya api neraka, pandang kepada orang yang ketujuh belajar menuntut ilmu. Nah, orang yang ketujuh menuntut ilmu, belajar, nih adalah orang-orang yang mendapatkan karcis kada harapan masuk ke dalam neraka. Nah, makanya jangan malas menuntut ilmu. Ya kan, mumpung karena dengan ilmu kita kau beramal ya Allah. Karena dengan ilmu kita kau beribadah. Di mana tahunya sembahyang duha mau ada di majelis. Di mana tahunya pian sembahyang tahajud kada di majelis. Nah, di mana tahunya pian berbakti kepada laki, kepada orang tua mau ada di majelis. Di mana tahunya bahwasanya ini adalah sesuatu yang baik. Ini halal, ini haram mau ada di majelis. Nah, makanya utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Menuntut ilmu itu ada kalau pang ibaratnya ada batasnya ada. Makanya pernah guru kami Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafiz itu pernah ditanya, "Bib, di pondok piani berapa tahun memondok sampai lulus?" Sidin caleng tuh. Sidin menuntut ilmu tuh ada waktu tuh, ada lulusan. Menuntut ilmu lulus. Ada aja sih nuntut ilmu tuh lulus. Menuntut ilmu tuh sampai ke mati. Menuntut ilmu tuh sampai ke mati. Kada ada lulus, kada ada aja sih deh. Ya monnya bekalas tuh kan ada Jepang ya. Kalau cuma lulus kada ada aja sih deh. Kalau pang tamat nuntut ilmu kada ada. Nuntut ilmu misalnya lah, makanya nuntut ilmu tuh. Belum pernah lah waktu di Hadramaut ini berkisah pribadi bang lah. Waktu sekolah di Hadramaut nih. Waktu itu tuh tahun 2014 tuh sudah mulainya sudah Houthi perang. Ya kah, perang. Nah, lalu Bapak dah ya nih lawan paguruan ulun Habib Ali Masyhur bin Muhammad bin Salim bin Hafiz, kakaknya Habib Umar, Mufti Tarim. Habib, ini kuitan ulun ini menelpon terus begenangan. Ngapa pian di TV itu nah siaran bom nuklir ya kah, gedung buak yang kena bom gitu. Jadi orang-orang di Indonesia, keluarga yang di Indonesia nih khawatir kayak panasnya anakku di sana. Lalu kita sampaikan kepada guru kita nih Habib, apa ngarannya ini kuitan keluarga di Indonesia beganangan. Waktu itu ulun ditarim ya Allah beganangan. Nah, kayak apa menurut pian? Bapak kehendak bubuhannya apa? Bulik pipe. Buahnya beganangan disuruh bulik. Bapak ikan kayak apa aja sih den? Menulun pipe kada hendak bulik. Bapak apa aja sih den? Hendak di sini aja, di sini bulik ya kah? Karena Jesiden nuntut ilmu kawa di mana aja, jangan bampih kan di sini aja. Bulik ke Banjar tetap nuntut ilmu, hadir pengajian Jesiden. Waktu itu pengajian Guru Juhdi hadir. Kemudian pengajian Guru Bahit masih hadir ya kah? Ya kita doakan mudah-mudahan Guru Bahit sehat selalu ya kah? Diangkat penyakit beliau insyaallah. Jadi Jesiden belajar tuh ada batas tamatan. Bulik Jesiden, bulik tetap belajar ilmu Jesiden kada ditarim aja. Ikam bulik tetap belajar. Kenapa jadi bulik? Menuntut ilmu kawa di mana-mana aja, tapi muntaat lawan kuitan kada kawa Jesiden mbak kena-kena. Karena kuitan menyuruh ya kalau. Artinya apa ya? Artinya menuntut ilmu itu kan dapat tamatan. Ada dapat tamatan menuntut ilmu itu. Sekelas Habib Umar tuh alim ya kalau Habib Umar tuh alim, tetap pasti baca kitab belajar masih. Kalau bang dikirain Habib Umar tuh bisa kadang baca kitab lagi lah. Kenapa kadang baca kitab? Tetap presiden duduk dengan Habib Salim bin Abdul Asyatiri, kadang sini baca kitab saurangan, kada ada.
Bilanya sudah alim tuh kada perlu lagi anu aja belajar, kada ada istilah nang itu. Nabi Muhammad mengatakan utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi, tuntutlah ilmu dari buayan sampai liang lahat. Nah, makanya pianlah bisian anak nih, bisian anak tuh ya dilatih sejak dini hadir di majelis-majelis ilmu. Amun kita nek ada melatih anak-anak kita sejak dini untuk hadir majelis-majelis ilmu, gananya ngalihnya hadir majelis. Ulun guru ajar, bisian anak ngalih bana di bawah majelis. Berapa umurnya? 20-30-an sudah guru ajar. Salah seorang juga kenapa mulai lagi harus kada dibawa ke majelis. Nah, munnya kita anak bisian anak baik, yang mulai lagi halus dibawa di tempat-tempat yang baik. Kalau hendak baisin anak, hendak baik, tapi mulai lagi halus, kada dibawa ke tempat-tempat yang baik, mustahilnya jadi baik. Nah jadi la yata'allamul ilma mustahin wala mustakbir. Orang yang pamalu, orang yang sombong itu kada bakal mendapatkan ilmu. Orang sombong kan jangan sombong ya Allah. Jangan sombong. Jangan mentang-mentang kita keluaran pesantren lalu indah duduk di majelis ilmu, jangan. Aku lulusan Aras, ada gampangan. Lulusan Aras, kada lulusan Hadramaut lagi. Kada hendak ku hadir ke majelis anu. Sudah lulusan Aras dah. Salah nang itu. Salah. Makanya tadi ulun bulik dari Hadramaut masih disuruh oleh guru ulun Habib Ali Masyhur bin Muhammad bin Salim bin Hafiz, disini tetap ikam hadir di majelis-majelis ilmu. Karena ilmu itu ya Allah kada bahabisan. Kalau pang belajar lawan ini habis sudah kada ada. Belajar pulang di lain ya kah? Ada bahabisan ilmu tuh. La yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala habbatin min kibir. Kada bakalan masuk ke dalam surga apabila di dalam hatinya sedikit daripada sifat sombong. Nah, kita nih bisian sifat sombong, kada masuk surga. Sombong. Aku tuha, aku alim sudah. Aku sekolah pesantren dah, kada usah lagi hadir majelis. Nani sombong kada masuk surga. Ujar Allah Subhanahu wa ta'ala, ujar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salah satun la yukallimuhullah yaumal qiyamah. Ada 3 jenis orang yang kada bakalan diajak bicara oleh Allah Subhanahu wa ta'ala pada hari kiamat. Karena beratan kita bakal diajak oleh Allah Subhanahu wa ta'ala bapandiran di hari kiamat. Nah, di pandira Allah Ta'ala kita seberatan karena di hari kiamat. Cuma ada 3 orang yang kada ditakoni Allah Ta'ala, kada dipedulikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kada dihirakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salasah la yukallimuhullahu yaumal qiyamah. Ada 3 orang, ada 3 kelompok orang yang tidak diajak bicara oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di hari kiamat. Yang pertama, jangankan diajak, la yanzuru ilaihim, dilirik aja kada oleh Allah. Jangankan diajak bicara, dilirik aja ada. Salah satun la yukallimuhumullah yaumal qiyamah. Ada 3 orang yang tidak bakal diajak bicara oleh Allah, wala yanzuru ilaihim, bahkan tidak dilirik oleh Allah. Walahum adzabun alim, mereka mendapatkan siksaan yang pedih. Siapa 3 orang tersebut? Yang pertama syekhun zanin, orang tua tapi masih ketujuh bejinah. Tua-tua kaladi, semakin tua semakin ya kah? Orang tua masih ketujuh lagi yang kadiskotik seumpamanya. Bejinah, ini kada bakal diajak bicara oleh Allah, dipandangnya kada, diliriknya kada. Yang kedua malikun kadzab, seorang penguasa yang ketujuh berdusta. Ketujuh mendustai orang. Ini musim parak, sudah musim apa ngarannya nih? Pamilu. Ya Allah. Nah, janjinya nukarakan karpet, mulakan masjid, ini itu pas jadi kada lagi
Kada ingat, kada ingat. Mun kada ingat kada masalah ya Allah. Munnya pura-pura kada ingat, nah ini yang jadi masalah. Itu bahaya, kada bakal diajak bicara oleh Allah, dilirik aja kada oleh Allah. Malikun kadzab, seorang penguasa, seorang pemimpin yang pendusta. Nah, nya di sini pemimpin ini bukan masalah pemerintahan aja ya Allah. Di rumah ya lelakian memimpin kepala rumah tangga ya Allah lah. Babinian pemimpin juga bagi anak-anaknya. Makanya pianlah jangan sampai guru kita yang mengajarkan lawan babinian. Disini kebanyakan terjadi jasiden katujuh banak orang tua itu mengaramputi kekanakan. Nah maunya kada boleh kekanakan itu dikaramputi. Kekanakan itu kan kada berdosa. Jangan sampai kita mengaramputi karena aku beri gulaan ya. Sekalinya kada memberi gulaan ya kah? Mengaramputi jangan membari-bari. Kalau kada ya itu deh diajarkan bakar rambut sejak dini. Jangan kada boleh ya kah? Kada boleh aja nih kalau membisai anak tuh aja nah jam bisai sekalinya ada kalimat yang terucap yang mengeramputinya. Walaupun itu membisai jangan. Nah malikun kadzab, seorang penguasa yang pendusta, kada diajak bicara oleh Allah. Wa ailun mustakbir, orang yang sombong. Nah 3 orang ini kada bakal diajak bicara oleh Allah. Wala yandur ilaihim, bahkan tidak bakal dilirik oleh Allah kada. Salah satu la yukallimuhumullah yaumil qiyamah. Ada 3 orang yang tidak bakal diajak bicara oleh Allah Subhanahu wa taala pada hari kiamat. Wala yandur ilaihim, tidak dipandang dan dilirik oleh Allah. Yang pertama adalah syekhun kabir, orang tua yang ketujuh bajinah. Yang kedua adalah penguasa, pemimpin yang pendusta. Yang ketiga orang yang sombong. Namanya jangan sombong deh. Jangan sombong. Merasa dirinya sombong tuh lah. Gara-gara baisian muhabungas sombong. Gara-gara baisian keturunan baik sombong. Gara-gara baisian duit harta sombong. Gara-gara baisian ilmu sombong. 4 penyebab orang sombong tuh. Yang pertama gara-gara muha. Baisi muhabungas. Baja di komplek olalannya ke pembungasnya saja. Nah ini kada boleh merasa pambungasnya, kada boleh sombong. 4 penyebab orang sombong. Yang pertama kebungasan. Yang kedua keturunan. Yang ketiga harta atau jabatan. Yang keempat ilmu. Ini 4 ini bibit-bibit sombong. Apalagi keempatnya bisi bungas sidin juga, bisi keturunan yang baik sidin juga, harta duit sidin juga, ilmu sidin juga. Ini bahaya mana, rawan bisa didapati penyakit sombong. Mun kada bisi babat sombong kan. Tapi yang paling parah lah bungas kada, baduit kada, keturunannya kada ada juga yang baik, kada ada juga beilmu kada, tapi merasa sombong. Nah parah lagi. Parah lagi. Kada bisa nama-nama disombong kan? Ini lebih parah lagi. Nah jadi hati-hati. Nih bibit-bibit sombong itu ada 4. Hati-hati mun bisian salah satu di 4 hati-hati sombong. Kabungasan, keturunan, harta atau jabatan, lawan ilmu. Mun ada salah satu 4 ini itu rawan dihinggapi penyakit sombong. Rawan. Rawan hati-hati, iya kah? Bebuhan wali itu ada yang sombong. Adalah wali itu merasa diri lebih baik, kada ada. Wali itu kada ada. Nah jadi la yata'allamal ilma mustahin wala mustakbir. Orang yang pamalu, orang yang sombong kada harapan dapat ilmu. Nah, jadilah sombong kada boleh. Supan di dalam kebaikan itu kada boleh. Supan guru aja ulun bakopiah. Kenapa jadi besupan bakopiah? Supan ulun guru aja bakorudong. Kenapa bakorudong supan? Bapak celok korudong kada supan kan lucu jadinya.
Supan ulun nurgure ka masjid ya kada ka masjid kada supan. Supan ulun gore membaca Quran kada supan kan terpaling dunia nih. Yang baik supan, yang kada baik kada supan. Aneh jadinya. Jadi orang yang penyupan di dalam kebaikan tuh kada bakal mendapatkan ilmu. Orang yang sombong mintu juga. Wa qalat Aisyatu ni'man nisaul ansor. Lam yamna'hunna al-haya an yatafaqqahna fid din. Imam Bukhari mengatakan Aisyah radhiyallahu an berkata, sebaik-baik wanita adalah wanita Ansor. Mereka tidak merasa malu untuk belajar agama. Jadi di zaman Nabi Muhammad itu ada Ansor, kaum Ansor. Ya kah? Kaum Ansor. Dia qabilah lah bahasanya. Bubuhannya ini wanita-wanita bubuhan Ansor, kaum Ansor ini kada penyupan, kata cuma nuntut. Kan ada ya kalau kita memang di mana aja tempat tepian ada yang kata cuma nuntut, ada yang kada. Tapi di olalan kata cuma nuntut barataan bang binanya. Kada kau mendengar majelis selalu hendak hadir. Itu bagus nang kayak wanita Ansor. Tapi ada juga sebuah kampung itu pian lah majelis dihiga hidungnya kada mau hadir. Ada juga nang itu. Lalu Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha, beliau mengatakan, ni'man nisaul ansor. Ujar Sayyidatuna Aisyah, sepaling baik babinian adalah babinian kaum Ansor. Kenapa? Lam yamna'hunnal haya an yatafaqqahna fiddin. Karena mereka tidak merasa malu untuk belajar ilmu. Kada sopan bebannya tuh, makanya baik. Nah, jadi bagus babinian yang babinian tuh memang mahkota babinian tuh malu. Sifat malu tuh mahkota babinian sebujurnya. Tapi kalau malu di dalam kebaikan salah. Malu dalam kebaikan salah. Kebaikan tuh kada boleh kita malu. Nah, kebanyakan kita paling ya kalau yang baik supan, yang kada baik kada supan. Supan guru julun duduk di muka aja. Duduk di belakang kada supan. Di pelataran kada supan. Wa fi sahihil Bukhari aidan an Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qala kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi adha au fitrin ilal musalla. Membahas masalah bebinian berataan ya Allah. Ini membahas masalah bebinian berataan nih. Hadis dahulu karena begamatan masalah fikih kana pulang. Ya, masalah nang kayak apa basuci, nang kayak apa baudu. Pokoknya yang berataan bebinian. Panderan Nabi Muhammad masalah bebinian berataan, ilmu masalah bebinian berataan yang dibahas. Wa fi sahihil Bukhari aidan an Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu an qala kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi adha au fitrin ilal musalla thumma sarafa fawa'adhan nas wa amarahum bis sadaqah faqala ayuhan nas tasaddaqu famarra 'ala nisa faqala ya ma'asyaran nisa tasaddaqna fa inni ra'aitukunna aktsar ahli jannah. Oh ini rame nih, tapi panjang kisahnya nah. Ini rame nih, jangan kada turun lah, ini rame bujuran rame. Bujuran. Jumat kan jangan kada turun pian. Nenek kisah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyuruh lawan buhan babinian banyaki bersedekah. Buhan babinian banyaki bersedekah. Kenapa Nabi Muhammad itu menyuruh babinian untuk bersedekah? Ada tuh maksudnya. Ada tuh maksudnya. Lalakian kan disuruh sidin. Babinian dikhususkan sidin. Jadi sidin wahai babinian, tasaddaqu, bersedekah banyak-banyak. Ini babinian itu kan bakhil kadang-kadang. Pitih, ya. Ayuhan nas tasaddaqu, babinian, bersedekah banyak-banyak. Kenapa garang? Ya ma'syaran nisa, ya ujar Nabi Muhammad nih, fa ini ra'aitukunna aktsaru ahli nar. Karena kebanyakan yang masuk ke dalam neraka itu babinian, makanya banyak bersedekah. Faqulna, insyaallah kita lanjutkan. Baik, karena apa ngarannya? Insyaallah karena dilanjutkan pertemuan yang akan datang. Panjang hadis itu ya kalau kisahnya panjang.
Insyaallah kena kita lanjutkan pertemuan yang akan datang. Mudah-mudahan apa yang kita baca ada manfaat dan ada barokahnya, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan istiqomah kepada kita sekalian sehingga kita dapat menggunakan sisa umur kita yang sangat singkat ini di dalam taat ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ala hatiniyah wa ala manawabi salafuna salihun ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma hdina bihudak waj'alni mimman yusari'u fi ridhak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak wa hasbunallahu wa ni'mal wakil wa la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha ya wasi'al. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana al karami. Ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin rahimin farij 'alal muslimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij 'alal muslimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij 'alal muslimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Baik, terima kasih pada Ustaz Hilmi Kasbun Anwar hari ini telah menyampaikan materinya.